May ada kabugusan nga 39.8 billion pesos nga bag-o nga pondo ang nakatalaan niya nga tuig para parigunon ang mga pitad nga pangandaman nga rehabilitasyon han kalamidad han nasod. Iniinsumala kan House Minority Leader ngan 4-piece party list Representative Marcelino Libanan. Sumala kan Libanan ha ilaroman 2026 General Appropriations Act maabotin 15.3 billion pesos para Disaster Rehabilitation and Reconstruction Assistance Program and para mga lokal nga gobyerno. 12.5 billion pesos naman para capital outlays hapag-ayad ng pagtukod utruhan mga permanenteng estruktura upod na ang mga operasyon sa noon kalamidad, rehabilitasyon o iba pa. 11 billion pesos naman para haiyuda, relief ng mga serbisyo rehabilitasyon ha mga komunidad nga naapektuhan ng kalamidad upod na ang training ng mga personnel ng iba pang pitad sano ang kalamidad. Ngan 1 billion pesos para mga proyekto ha adaptasyon para mga lokal nga gobyerno ngan mga organisasyon ha komunidad ha ilaroman People Survival Fund. Ang pundo para disaster response nagsasakop ang mga kalamidad nga tikang hakalikasan o binuhatan tao, mga epidemya sumalang deklarasyon ng Department of Health, mga krisis tikang armado nga araway, insureksyon, terorismo, ngan iba pa nga dagko nga kalamidad sa ring ni Libanan. Ini nga pahayag ni Congressman Libanan indungan han report tikang Region 11 DRRMC nga haton February 21 nagkumpirmar nga maabotin 7 ka tawo na awat ang kinabuhi Mata City, Davao Oriental ngan Moncayo, Davao de Oro, tungudan baha ngan landslide nga darahan makusog nga uuran. Maabot naman in sobra 84,000 ka tawo ha sa 65 nga barangay ha rehiyon ng Davao ang naapektuhan han maiha nga uuran darahan shear line. Ngan haton una nga bahin hini nga bulan han Pebrero ang Bagyo Basyang inagdara gihapon flash floods ngan landslide nga nakamatay 12 ka tawo nga nakaapekto in sobra 200,000 nga residente ha Mindanao ngan Visayas. Ha 2025 World Risk Report ginkilala ang Pilipinas nga usa haton mga high risk nga nasod ha kalamidad ha bugos nga kalibutan. Iniintungod nga himumutang ini ha Western Pacific Typhoon Corridor nga naa daliwat ha Pacific Ring of Fire nga kilala haagsub nga paglinog ngan aktibidad han bulkan. Para habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.